Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Присоединение. Ҡушылыу. Присоединение Крыма. Ҡырымдың ҡушылыуы. Присоединение Крыма. Ҡырымдың ҡушылыуы. Из-за митинга в честь присоединения Крыма перекроют две центральные улицы. Ҡырымдың Рәсәйгә ҡушылыуына арналған митинг сәбәпле ике үҙәк урамда хәрәкәт туҡтатыласаҡ. Из-за митинга в честь присоединения Крыма перекроют две центральные улицы. Ҡырымдың Рәсәйгә ҡушылыуына арналған митинг сәбәпле ике үҙәк урамда хәрәкәт туҡтатыласаҡ. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».